Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 4 kaji 21 kaw nna 25 du hkra rai nga ai. Bai shi shanhte hpe pyengdin hpe nhku de la shang wa nna, pyengdin shadun hta n tawn ai sha mung shing n rai, yupku npu e shadun nga ma a ni? Madat la nna, na du ai wa gaw na la u ga, nga nna tsun ai. Bai shi shanhte hpe, nanhte na la ai lam ni hpe akaw alaw di mu, nanhte hte jaw ai hte maren nanhte hpe hte jaw na ra ai. Dai hta grau nna naw kahtap jaw ya na rai nga ai. Lu ai wa hpe grau naw jaw jat na ra ai. N lu ai wa hpe gaw shi lu da ai kaw na pyi naw dawm la kau ya na ra ai, ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jahtum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, pyengdin ga shadawn hte hpring tsup ai shadawn shadang lang ra ai lam ni hpe na chye lu ga ai. Nli gat ai ga shadawn a tsun mayu ai gaw, sumsing mungdan hte seng ai mai kaja ai laikyang ni anhte a prat hta tu kaba wa na ra nga ai lam hpe e yaw shada ai. Dai mai kaja ai lam hpe tinang a matu chyu sha kyem da ai n rai, tinang hte ni htep ai ni hpe garan jaw ra ai. Dai mai kaja ai lam gaw law ai hta law jat wa hkra, grau grau htoi tu kabrim wa hkra shakut sa ra nga ga ai. Ngwipyaw ai, nga mu nga mai ai, simsa ai, jet ai tsawra myit kaja ni prut pru wa nna, sumsing mungdan hpe ndai mungkan ntsa hta e anhte nang ngai yawng gawgap sa wa ai ni nan mung rai nga mali ai. Dai re ai majaw, shigam dat nu wa hpunau ni yawng e, tinang kaw nga nga ai mai kaja ai lam ni, atsam marai ni, ahkying aten ni hpe sharawng shara re ai myit ni hte daw jau ap nawng sa ai lam gaw, sumsing mungdan hpe ndai dinghta ga ntsa kaw nna gawgap sa nga ai ni re ai ngu ai ngu, tinang hkum tinang arawng la mai nga ga ai law.